Hai semua, gua Ilham dari Myong X Channel. Hari ini gua akan membahas tentang bagaimana cara memilih motherboard yang tepat untuk PC yang bakal kalian bangun. Karena motherboard itu adalah pondasi dari PC. Maka dari itu, memilih motherboard yang tepat itu cukup penting, saudara-saudara. Oke, yang pertama gua bahas itu adalah ukuran. Kalau kalian mengharapkan ukuran yang kecil, kalian itu harus milih ukuran motherboard yang ITX, MITX seperti itu. Karena casing-casing yang kecil itu tidak akan muat kalau kalian masukin motherboard ITX dan yang lebih gede lagi lah pokoknya, seperti extra ITX. Nah, yang kedua ini chipset. Nah, chipset ini mendukung fitur-fitur tertentu. Karena biasanya kelas low end, mainstream atau high end itu tergantung sama chipset motherboard yang kalian ambil. Misalnya jika kalian low end, kalian cuma butuh fitur-fitur sederhana tanpa neko-neko, yang penting udah selesai jalan dan PC itu biasanya harganya murah aja, itu ya kalian bisa untuk bisa ambil. Kalau ini yang gua ingat, gua bakal ngambil yang AMD aja ya. AMD A320. Nah, chipset A320 ini biasanya diambil untuk motherboard yang harganya murah-murah. Biasanya mulai dari harga 750 sampai 1 jutaan lah. Itu A320M. Hanya saja bisa dilihat fitur-fitur di sini nggak terlalu banyak kok. Lihat aja spesifikasinya. Sederhana banget. Karena ini emang ditujukan buat orang yang harapannya sederhana. Oke, yang kedua, kalau kalian udah mau sedikit kelas mainstream dan ingin agak neko-neko dikit, kalian bisa ambil yang B350 atau B450 yang lebih baru. Mana ya? Oh, ini yang B450. B450 ini punya fitur yang di atas A320. Karena support overclockingnya lebih banyak dan spesifikasinya itu juga lebih tinggi. Oke. Biasanya ya B450 ini dihargai mulai dari 1 jutaan sampai 2 jutaan lah. Itu kalau untuk yang seri-seri agak mahal ya. Meskipun udah support overclocking, tapi B450 ini bukan ditujukan untuk ekstrim, jadi perlu dicatat ya. Next. Untuk yang kelas high end, kalau kalian pengen overclock yang lebih lanjut, kalian bisa ambil X470. Nah, X470 ini chipsetnya ini dukungannya itu seperti tier paling tingginya lah udah untuk PC-PC Sultan, dan ini harganya ini jelas itu udah 2 juta 3 jutaan ke atas. Dari spesifikasinya ini dirancang untuk berbagai keperluan overclocking dan keperluan yang lebih ekstrim lah pokoknya. Lihat aja spesifikasinya. Oke. Yang ketiga adalah tipe dan mereknya. Meskipun sama chipsetnya sama, namun biasanya kalau ketika harganya yang sudah beda, itu kemampuannya itu akan beda. Semisal kalau seri yang misalnya gua bilang yang mana ya, yang pro lah kalau untuk ASRock itu yang ASRock untuk yang seri pro nya itu nggak terlalu banyak fitur yang neko-neko, bahkan bentuknya aja sederhana banget kayak gini. Coba kita pindah ke seri gaming yang lebih mahal lah dari seri pro nya tadi, misalnya Fatality Gaming K4. Ini bentuknya itu udah mulai sedikit agresif, dan memang karena harganya dibanderol lebih mahal, fitur-fiturnya itu lebih banyak. Maka dari itu, fitur-fitur yang lebih banyak itu akan memungkinkan kalian mengoverclock atau melakukan sesuatu yang lebih ekstrim dan ekstra lah dari motherboard itu. Kita lihat lagi, ini yang lebih mahal lagi tentunya, karena lihat aja splitter-nya lebih gede, dan ini ada soketnya udah kayak PCI Express-nya udah ada besinya untuk menyangga biar nggak patah. Oke, sekian aja dulu video dari gua. Mohon maaf kalau sedikit kesalahan dan beberapa yang perlu dikoreksi dari gua, karena gua masih belajar masalahnya untuk bikin video. Kalau ada koreksi atau
saran dan lain-lain, silakan tulis di komentar. Terima kasih.